Tsoom phooj ywg sawv daws na, peb mus de maj kiab coj mus noj na, peb yuav mus tsev peb de mus noj. Dab tsi tub sab muaj nyiaj lawm. Tub sab mas heev li heev lauj. Yog qee nqa rab riam tuaj thaim ua qhov no kom nws tuag qhov me no nws. Tab tom kho tus de de na. Tsis tau txaus txua ntaiv ces. Tau txaus txua ntaiv ces peb lam ua no. Lam de no ntej. Lwm hnub kom txaus txua ntaiv rau. Tus nyuam ntxhais na. Ua yog poob tag kiag os me ntxhais kawg. Me ntxhais zoo de txhob pub tag na. Kuv muaj ntaiv ces zoo no tiag. Peb de tsob no, tsob no kuj muaj ob peb nyuag thiab. Ob ntoo yog tus mus khaws. Tsob no, tab tom de tsob no. Niam tus nyuam ntxhais no khaws, ntxhais no. Tuaj pem teb no mas yug na, ob xyoos no txawj txawj khaws txiv, poj niam tab tom de, tab tom de. Khaws tib si lawm, khaws tib si. Koj khaws txiv keej kawg lawm na. Pog no khaws txiv xwb na. Me ntxhais no khaws txiv peb de tau ib nyuag qho no lawm. Khaws lub ntawd thiab, lub ntawd thiab, lub ntawd thiab. Tab tom tsuj tsob no. Tab tom tsuj tsob no tsis tshua tau txi ncw na, nyuam qhuav pib txi xwb. Me ntxhais khaws. Coj tus hluas nkauj no tuaj de. Hluas nkauj no, coj tus no ncw kawg, coj tus hluas nkauj no tuaj de. Poj niam tsis nyob, poj niam mus nram tsev, coj hluas nkauj tuaj de txiv. Hluas nkauj maj rau sab kaum, rau sab txaij sab dub. Nyias de txiv mus muag xwb tsis pub poj niam paub hnub no. Nej cov hluas nkauj txhob nyiag tuaj de txiv no mas ntes. Koj twb nyiag tuaj de ne. Hais cov lwm cov, hais cov nyiag nrog.